Neyse bu konuyu daha uzatmayalım evet, gerçekten. Puanla aç hayatım. Tamam. Benim sana puanım 2. Hak etmiyorsun. Bunu bile. Bu kadar. O kadar saygısızlık. pişmanım ki sana 3 verdiğime. Vermeseydin ama Evet, sen keşke benim vermeseydim. beğendiğim için 3 verdin. Ben senin bir evini saniye, beğenmedim. Ben konuşuyorum. Bir saniye. Söyle. Ben misafirperverdim. Arkadaşımız da bunu puanında belirtti. Diğer kızlar da belirtti. Ben misafirperverdim. Emin ol, senin verdiğin tepkileri asla vermedim. Evet, çünkü senin adına bir şey dökülmedi. Havva'nın misafirperverliği, kızlara bana davranışı hiç hoş değildi. Evini zaten beğenmedim. Dediğim gibi sadece emek vardı. Bence Havva'nın evine kimse gelmesin. Bu kadar saygısızlığa kimse tahammül edemez. Kayınvalidesi de izlesin. Kayınvalidesi geldiğinde bakalım bu kadar saygısızca davranabiliyor mu? Cansu. Yani ben de az önce yaşanan şeylerden sonra puanımı gerçekten değiştirmek isterdim. Ben evini kendi evimle yakın buldum. Benim evimde de grileri göreceğiz. Ama yani söyleyecek bir şey de kalmadı. Omuzların düştü, moralin bozuldu, kafan aşağı Yani gözlerim düştü. doldu, ellerim terledi. Yani böyle bir şey hiç yaşamadım daha öncesinde. Cansu ne yapacaksın biliyor musun? Sen bir Türk kızısın, Türk gelinisin. Diliniz dik ve sivri olmasın. Başınız dik olsun, omzunuz Kesinlikle. dik olsun, dik dur. Sen de dik dur. Ben Diliniz dik yeterince ve dikim sivri aslanım olmasın. zaten. Tamam mı? Omuzlarınız dik olsun her zaman. Bu hayatta başınız dik olsun. Yani açmak istiyorum. Neden pişman oldun? Yani az önce yaşanan şeyden sonra pişman Neye oldum. kızdın? Sen anlat bakayım. Düşüncelerini paylaş. Yani Melisa'ya Şu anda söyledi- konuşuyoruz. Günün kritiğini yapıyoruz ve puanını veriyorsun. Evet. Melisa'ya söylediklerinden sonra gerçekten pişman oldum. Hangi kelimesine? Yani senin seviyene inemem vesaire. Onu ben söylemedim yalnız. Olsun O sen söyledi. de "Ay, ben çıkarım ayaklarımı sallandırırım" falan öyle şeyler söyledin. Hiç yakıştıramadım. Sen dinlemiyorsun kesin- herhalde şu an bizi. Kopmuşsun Benim sanırım. halın senden daha kıymetli dedi. Yani Evet. bir insan canı var ortada. Kesinlikle bir halıyla... Can mı? Ben Kızın bir yeri mi kesildi? Ya kesilmese bile söylediği bir şey, yani yaptığı bir şey bu. Cansız saçmalıyorsun, Yanlışlıkla boş insanları- ver. Yani yanlışlıkla. Aslan, Hepimiz neler gördük. görüyoruz. Hayır, hepimiz şaşırdık. Çok belli yani tepkilerimizden. Ben kulaklarımı kapattım. Ve üzüldük ya. Evet. Evet, Ben onun dışındaki yakıştıramadım. düşüncelerini alalım evle ilgili. Yani koltuklarının gri oluşu benim hoşuma gitti. Yine yatak odanda da beğendiğim şeyler oldu. Teşekkür ederim. Yani mutfağını, beyaz eşyaların renklerinin farklı olması, ondan pek hoşlanmadım. Yani bu kadar. Daha fazla bir şey söyleyemiyorum. İnanın yani hiç mutlu değilim şu an. Peki puanını görelim Cansu'cum. Benim sana puanım 2'den iyidir ama pişman olduğunu söyledi. Üzülmesin, ben de onu çok güzel pişman edeceğim. hiç Evini yakıştıramadım. görmeden mi? Evet aslanım. Melisa ve Cansu puanlarını değiştirmek istediler. Bence çok haklıydılar. Ben o düşük puanları asla hak etmiyordum. İkisinden de 5 alacaktım ama hasetlendikleri için bana o düşük puanı verdiler. Üzülmesinler, bugünün yarında var. Strateji Yani- ise strateji. Kesinlikle. Yarından sonra çark dönmeye başlıyor. Herkes haddini alsın, ayağını denk alsın. Gümbür gümbür geliyorum. Bugün benim günümdü. Yarın sizin gününüz. Ben konuşabilir miyim? Senin gibi, Yok, senin gibi asla oynayamam. oynayamıyorum Oscar'lık ya. oyuncu sensin Arkadaşlar, burada. müsaade Ben ederseniz. inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Yani müsaade edersen mesela ben konuşmak istiyorum. Pardon canım. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Aynen. Yani sen bunu yani bu puanı bence hak ettin. 2'yi hak etmedin ama 3'ü hak ettin. Çünkü Melisa'nın evine 4 verdim. O onu fazlasıyla hak etti. Sen de bence bunu hak ettin. 2'den iyidir Cansu. Yine sana çok bir şey söylemek istemiyorum. Az önce ne dedin? Daha beterlerini de söyleyebilirdim. Bence dua et şu an. Ya ben senin hakkında hiç kötü Bence bir yorumda dua et. bulunmadım ki. Tamam, ben gayet sana diyorum ki yine iyiydin ama diğer arkadaşlar yani için aynı hiç şeyi yakıştıramadım. Kesinlikle bir yarışma mı sonuç olarak? Yani insanlar var burada. söyleyeyim. Olabilir. Yarışma değil mi? Kendi ağzınla söylüyorsun. Burası Evet. bir yarışma. Kendinize gelin. Ama bundan sonra da bizim hayatımız devam edecek. Evet. Yani insanlara kendini gerçekten böyle mi göstermek istiyorsun? Ben zaten normalde de böyle bir insanım. Kendimi saklamadım ki. Beni hayatımda tanıyan insanlar da oynadığımı düşünüyorsunuz ya.
Oynamadığımı ekranlarda görecekler. Düşünüyorsunuz Yani ya iyi ki der, o zaman- kimi kastediyorsun? Hayır o zaman iyi ki çevrende insanlar var. Kimse sana ben oynuyorsun cevap demedi. vermeyeceğim. Ben demedim. Teşekkür yani. ederim. Ben hiç yakıştıramadım gerçekten. Teşekkür ederim. Kimse oynuyor demiyor senin için. Sadece biraz sakin ol diyorum ben Kırıcısın mesela. dedi Şu an kız biraz sakin ol. Hayır ben seni başka türlü tanıdım ve şu an böyle davranmanı gerçekten hiç yakıştıramadım. Ben yine diyorum, yine diyeceğim, onun ben gençliğine vermek istiyorum. Yoksa aksi takdirde ben de üzülürdüm açıkçası. Hepiniz çünkü benim için kıymetlisiniz. Kimse kimseye böyle ağır eleştirilerde ve ithamlarda ve ağır sözler sarf etmesi terledi. beni ziyadesiyle üzer. Tamam, sakin ol Cansu'cum sen de. Benim terledi bak. Benim de terledim. Bak üstüme bak. Ama benimki senin yüzünden. Benim elimin terlemesi de senin yüzünden. Bu puandan sonra mı? Bu arada Cansu, sen de ne dedin biraz önce? Puanımı değiştirmek isterdim dedin. Kaç puan verirdin? Yani biri hiç kimse hak etmez, en azından ben de 2 verirdim. Ben de yani sonuçta bir emek var sofrasında. Sen emeğe Sofrada da ver. söyledim. Emek var, çeyizde emek var. Bir de yazabilirdi burada. O kadar terbiyesizliğin ve saygısızlığın karşısında burada bir de yazabilirdi. Görüyoruz. Kimler bir rakibini görüyor. Mesela buraya bir yazıyor. Evi şahaneyken. Hepsini görüyoruz. Elbette. Ama burada eğer benim yerimde başka biri otursaydı Aslı Hanım bu kadar saygısızla ne yapardı biliyor musunuz? Buraya bir sıfırı da kenara eklerdi, derdi ki puan bu olsaydı önce bunu verirdi ama maalesef önce bundan başlıyoruz, bunu verdim. Bu benim ona karşı karakterim, onun ailesine karşı, Saygım emeğine ben. karşı saygım. Verseydin elini kolunu kim bağladı? Ben ne diyorum? Emeğe saygı, anneye, Evet, kayınvalidene, televizyonlara teyzelere. oynama yine. Alakası yok ya. Yine oynama, alakası yine yok. Oscar'lık, Hayır, oyunculuk. alakası yok. Biz haftanın başından beri böyleyiz ki. Evet, Yani evet. herkes birbirine kibar şekilde yorum yapıyor. Evet. Hep bu böyle devam etti. Ben sert tepki verdim mi yorumlarda? Ben şimdi kendimle çelişiyorum. Yok Tamam yani. Melisa'cığım, bu konuyu biraz kapatalım artık. Tamam. Sen ben olayına dönmesin iş. Pınar, seninle devam edelim artık. Ne oldu? Burada çok gerildi. Pınar da gerildi. Nefesin kesildi senin. Kesildi yani gerçekten nefesim kesildi. Hiç böyle hayal etmemiştim. Hiç Bursalı gelinlere yakışmıyor bu hareketler. Yani eleştirebiliriz tabii ki, fikirlerimizi söyleyelim. Bursalı gelini delirten Bursalı gelinler. Ama birbirimizi Gelinler derken? kırmayalım. 1, 2, 3. Daha Pınar'ı görmedim. Ben Ay, Allah inanmıyorum aşkına. sana ya. Havacığım biraz lütfen bak sakin ol. Çünkü bir 3-5 yıl sonra bugünü böyle hatırlamak istemeyeceksin. Emin ol bak. Sağ olun. Üç Sağ beş olun. yıl değil Biz bence, bir de yıl sonra gayet de hatırlamak böyle istemeyecek. hatırlayacağım. Artık bunun tekrarı olmayacak. Tamam. Teşekkür ederim sizlere. Günümü ziyan ettiğiniz Şu için. gözlerini şöyle kısıyorsun ya, orada bile nasıl oynadığın o kadar belli oluyor Günün, ki. hayatın, günün Cevap halı yüzünden mi zehir oldu? Gerçekten. Bir dakika, sana son bir şey soruyorum. Halıya döküldüğü için açıkça söyle bak. Gönül ferahlığıyla soruyorum ablacığım. Aslı Hanım, halı Evet. ayrı, Melisa'nın bilenip gelmesi ayrı. Melisa'nın bilenip gelmesi. Evet. Bilendiğim tek konuyu söyleyebilir miyim? Bakın açıkça da bilendiğini söylüyor. Söylüyorum. Söyle Neden bir dakika. söylemiyorsun? Ben Söyle. bunu en başta Tamam, da sus söyledim. söyle. Benim mutfağımda yaptığı o perde yorumu vardı ya aslında. Evet. Ona gerçekten çok alındım. Altınları bu kadar iyi, güzel de bunlar niye böyle? Kalitesiz sanırım. Sürekli girip çıktıktan sonra kenarlarında iplikler çıkabiliyor. Tamam Melisa. Aslı Hanım, Halıya sen takıldın. yorgan gitti, kavga bitti. Onun günü geçti ya, şimdi Ay, güzel yok, güzel alakası Şu konuşuyoruz. halıyı yok. alın. 3 günümüz Bir var. dakika. Pardon. Susun artık. Melisa ne oldu? Bu kadar asabını bozmuş bu kızcağızın. Şunu alın, şu halıyı. Ekip arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bu halıyı alalım. Tamam, şuradan. Ben bu halıyı değiştiriyorum, sen merak etme. Yıkatıyorum. Yok aslanım, gerek yok, lütfen. Benim tanıdığım var zaten, kuzenim Tamam, halleder. sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz hallederiz. Tamam. Halıyı unut. Daha fazla da sinirlenip birbirinizi kırmayın. Tamam mı? Puanını görelim en güzeli. Sonra yorumunu alırız hayatım. Benim sana puanım 3 puan. Yine aynı şekilde aslanım. 2'den iyidir. Yine beklediğimin altında. Ama bir şey demek istemiyorum artık ya. Demek istemiyorum. Şey gibi oldum şu an, biliyor musunuz? Al birini vur ötekini.
Öyle derler ya. Şu an o moddayım 3 yani. puan ama Ben- kötü bir puan değil, farkında mısın? Beğenmediğim şeyleri de sana Pınar, söyledim. gerçekten Ha? konuşmak istemiyorum. Tamam yani bu puanların arasında güzel bir puan. Başka da bir şey söylemek istemiyorum artık. Sorsana nereden kırmış? Sor. Nereden kırdığını Aslanım sor. aynı şeyler. Yani yaptılar, ettiler, benim üstüme yıktılar. Yok öyle, yok böyle. Neyi Ben artık yıktılar dinlemek sen? istemiyorum. Dur. Soracağım ben. Neyi senin üstüne yıktılar Havvacığım ya? Aslanım ben hepsinin anlaşıp geldiğini düşünüyorum. Ne? Evet, anlaşıp geldiğini düşünüyorum. Sana karşı. Evet, aynen öyle. Benden Yapma korktular. Havvacığım ya. Benden korktular aslanım. Ya dün. dün benim evimi gördün. Senden neden şu an. korkayım ki? Hayır, tavır olarak benden korktunuz. Alakası yok. Hepiniz de Alakası karşımda yok. tir tir titriyorsunuz arkadaşlar. Bak canım. Titriyorum. Belli Kamerayı oluyor. yakından çeksin. Bakın. Ellerim çok sabit. Gerçekten Bak, öyle. Bir tane Biriniz titremiyor, terliyor, bu kadar biriniz gerilmeye. titriyor. Ben şu an sinirden titriyorum. Aynen. Yo, bak Böyle bir şeye kendimi maruz bıraktığım için titriyorum. hiç de Peki. titremiyorum. Elimi bilerek kameralara doğru uzattım. Titremediğimi de görsün diye. Havadan kim korkacak da ben mi korkacağım? Benim günüm geçti mi? Evet. Ama benim günümün verdiği rahatlıkla alakası yok. Ben hala titremiyorum. Hala sabitim. Hava, benim sana nacizane yorumum. Sana beğenmediğim şeyleri söyledim. Halın bir tık küçük dedim. Evet, Onun orada dışında haklısın. goldla gümüş detayların birbirine uymamış dedim. Evet. Zaten beğenmediğim detayları sana güzel bir şekilde söyledim. Ama şu an gerçekten kırıcı oluyorsun. Çoğul konuşuyorsun. Kim kiminle anlaştı bilmiyorsun. Yani zaten ben Ben Melisa'yı yeni tanıdım. Diğer arkadaşlarımı yeni tanıdım. Seni yeni Hepimiz öyle. tanıdım. Yapmayın Allah aşkına Tamam, ya. Tamam. Diğer gelinlerden toplamda 10 puan aldın. Şimdi ben senin için puanımı kullanacağım. Havva bizi çok güzel karşıladı. Zaten ben Arnavut gelinlerine bayılırım. Hem eğlenceli, neşeli, saygılı, titiz, maharetli gelinler olur. Masasında bir sürü çeşit vardı. Çeyizi gerçekten çok yoğundu. Salona gelince salonda bir böyle talihsiz bir kaza yaşandı. Orada gösterdiği tepki, kızlar o tepkiye ciddi tepki gösterdiler. Çünkü hani misafirlikte olur ya böyle kazalar. Bu da bir yarışma. Keşke orada biraz daha hani daha böyle sakin kalsaydı. Hani ben hemen hallederim hiç sorun değil deseydi keşke. Ama ben Havva'nın çok genç olmasına ve heyecanlı olmasına veriyorum. 22 yaşında bir gelin sonuçta. Belki ilk defa böyle bir kalabalık misafir ağırlıyor evinde. Çok sevdiği halısına bir anda üstüne dökülünce bakın hala leke duruyor. Ona da hak vermiyor değilim açıkçası. Ama Aslı ablası bu halıyı hemen temizlettirir. Gerekiyorsa ona yeni bir halı alır mı? Alır. Ve ilişki testinden de geçtiniz. Bir altını şöyle yakana taktın. Beni çok mutlu ettin. O sebeple sana yuvanda mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünce olsun Havvacığım. Benim puanımı da Cuma günü arkadaşlarına birlikte sen de öğreneceksin. Evet aslanım. Bugün için sana teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sanıyorum çok heyecanlıydın. Böyle olduğunu Yok, heyecanlı olduğum bir durum yok. Sadece üzücü olaylar yaşadım. O beni etkiledi. O yüzden. Talihsiz bir gündü. Ben normal Havva. hayatımda böyle olduğunu Talihsiz bir gündü düşünmüyorum. ama bunda yani istenerek Tüm bir şey... talihsizlikler bende oldu arkadaşlar. Derken Ve yani halımız. Daha bugün haftanın Halımız. 2. günündeyiz. Biz de böyle bir Daha şey üç yaşadığımızda günümüz bu var. tepkiyi mi vereceğiz? Biz de dökebiliriz. Yarın ben de dökebilirim. Kaza olabilir, bir şey kırılabilir. Her şey olabilir yani. Belki Bunlar Cuma günü yaşanabilir hepiniz bana birlik şeyler. geleceksiniz. Sen diyorsun ya bana. Ben de dökebilirim. Evet biz misafiriz. Yani bu arada Her ben şey- dökmüşüm, siz dökmüşsünüz. Evet, Hani bu değil. tarz kazaları tolere etmek durumundayız. İnsanlık hali yani, İnsanlık hali olabilir. diyoruz. Ben senin yaşına, yeni evli olmana veriyorum. Tecrübesizliğine veriyorum. Ben de Senin ona iyi bir veriyorum kalbin Havva. olduğuna inanıyorum. Ve yarın Pınar'ın evinde bakalım İnşallah daha nasıl güzel. bir gün bizi bekliyor olacak. Hayırlısı diyorum. Hep sizler bir sürpriz yapıyorsunuz. Belki yarın ben size bir sürpriz yaparım. Hiç belli olmaz. Yarın yine aynı saatte Bursa gelinleriyle birlikte Show TV ekranlarında görüşmek ümidiyle efendim. Hoşçakalın. Bizimle kalın lütfen.